Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi sama gue Febian. Jadi ceritanya ini tadi gue ke PT Pos Indonesia di Fatmawati. Nah, ngambil ini nih. Jadi gue tadi dapat barang ini. Gue belanjanya online. Ini tulisannya Brica Alpha 5 Edition. Jadi ini kamera action cam tapi murah harganya. Sekedar info, harganya itu cuma 650.000. Nah, ini kita unboxing dalamnya kayak gimana, kita buka sekarang. Ini bungkusnya rapet banget ini, ada busa-busanya gitu biar nggak kebanting-banting. Waduh. Ini bener-bener gue baru buka, belum dicoba sama sekali, bener-bener masih dibungkus. Jadi kita sama-sama cari tahu dalamnya kayak gimana. Rapet sih. Wih, gila bagus banget. Oh, bukan yang ini. Ini kalau di kantor gue lumayan dapat petak-petak kan. Ini kita bersihin dulu mejanya. Alah. Jadi dikirimnya ke kantor, cuman karena kantor libur, mau nggak mau liburnya panjang, libur tahun baru, jadi ngambilnya langsung ke pos. Wih, taram. Jadi gini nih, tulisannya Pro 5 Alpha Edition, all in one, semua dalam satu, 4K resolusinya, 12 megapiksel, wide jadi cembung gitu di 170 derajat, LCD, WiFi dan Bluetooth, cloud recording. Apa yang di dalamnya ini di dalamnya? Ya peralatan-peralatannya lah. Bukanya gimana? Widih, murah tapi ini ya, lucu juga ya. Ini bukannya gimana ini? Bukannya gimana ya? Yaudahlah. Bukannya gimana? Ini dorong deh. Coba kita kendorin. Nah, ini kameranya nih, 4K Ultra HD WiFi B Pro. Jadi ini kalau nggak salah keluaran Sony, nggak keluaran Sony kalau nggak salah ya. Jadi ini casingnya kalau nggak salah yang anti air.
Oh. Terus di dalamnya ada apa aja? Buku panduan. Oh, ini dapat stiker buat ditempelin nih, stiker nih. Ini surat garansi, kartu garansi. Ini buku panduan, biasalah ya, panduan. Ini buat jepit-jepitan. Ini buat ditempel di helm kayaknya deh, ada murnya. Nah, ini sebelum ditempel di helm, jadi ini bisa melengkung nih. Jadi kalau lo pakai helm gitu, tempel gini nih di helmnya. Ini dia di kopet gini, kayaknya langsung lengket gitu. Ini buat naruh kayak tongsisnya gitu. Sama ini mayoritas buat aksesoris jepit-jepitan semua. Tuh isinya. Nah, ini dapat talinya nih guys. Tuh. Talinya tuh. Itu lah ya. Ini chargerannya. Ini kabel data yang buat masukin ke chargerannya. Masukin. Ini casing belakang. Jujur aja ya, gue tuh nggak tahu action cam itu, belum pernah beli, belum pernah buka, belum pernah ngebongkar-bongkar, belum pernah. Jadi fungsinya buat apa kita nggak tahu. Kalau ada yang salah, ya maaf. Ini buat lap lensanya. Ini buat ngikat. Ini kawat juga. Udah habis, nggak ada lagi. Katanya sih water resist. Ini bukannya gimana nih? Jadi dijepit ini. Set. Jadi disantolin sini dulu, set, masuk, kejepit. Bukanya narik dari sini. Buka, kita keluarin kameranya. Nah, ini wujud kameranya. Baterainya di mana ya? Di dalamnya kali ya? Nah, buka baterainya narik gini nih. Keluar baterai. Nah, ini baterai. Oh, ini ada isinya apa nggak? Kita nyalain nih, coba ya. Wis. Nyala cuy. Tidak ada kartu memori. Ada gue-nya ya? Ada nggak? Baterainya kurang penuh. Ada 2. Tapi nggak apa-apa lah. Matiin lagi gitu. Jadi dengan semua ini gue cuma ngeluarin duit 650.000. Lumayan murah meriah, karena di kertasnya juga kalau lo lihat Brika Special Edition, murah meriah. Kalau mau lihat hasilnya gimana, nanti lihat video gue setelah unboxing. Nanti ada video gue tentang hasil dari pakai apa, Brika ini, pakai kamera ini. Ya, mungkin gitu dulu ya guys. Nanti kalau ada apa-apa gua nggak tahu atau lu mau ngasih masukan, kasih di komen, karena gue juga banyak yang nggak tahu nih fungsinya buat apa-apa nih. Tapi kalau kalian pengen tahu,
lebih lanjut dan sebagainya, nggak apa-apa, isi di komen ya. Thank you dulu ya. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.